Au bois des cauchemars, d'où le ciel s'est enfui, une âme était perdue, jetée dans la froidure, dans les harcèlements de la déesse nuit, offerte à des baisers qui se faisaient morsure. Se heurtant au hasard et les lèvres à vif, la promise saignait dans les ronces mouvantes, sans cesse se blessait en gestes fugitifs, dans les férocités de la vorace amante. Elle jeta soudain sa peau couleur de lait sur le tronc d'un grand chêne, et, fruit de son vertige, elle entendit ces mots. L'écorce lui parlait. Dis-moi, soyeuse fleur, pour te plaire que puis-je? L'arbre était tout comme elle, écorché par la nuit, mais leur sang se mêlait dans une étrange extase. Dans leur douleur unie, se pressant contre lui, mon arbre, emmène-moi, fut sa première phrase. Elle fit le souhait de s'en aller d'ici, de n'être plus l'oiseau qui ne sait pas l'aimer, de fuir cette forêt de songes indécis, vers là où les éthers sont à perte de vue. Dans ses yeux verts, le chêne se souvint qu'une clarté subsiste au plus noir des brumes, que là-bas, dans la ronce au-delà des ravins, fut un jour une source dentelle d'écume. Il s'y était aimé dans des temps anciens, alors qu'il était vivre et elle enchanteresse. Là, métamorphosé, ses doigts entre les siens, il y fut son amant le temps d'une promesse. Mais le siècle punit ceux qui brisent ses lois. L'homme fut pétrifié et la source tarie. La belle fut damnée à errer dans des bois où femmes et dragons jamais ne se marient. C'est pourquoi ce soir-là, touchant l'inespéré, le chêne l'exauça. Sur la main lactescente, il ferma son écorce, si fort il a serré. Si ardemment ce corps brûlant d'amante, que l'esprit des forêts, un corbeau sur l'épaule, les a vus s'en aller, reniant leur destin, les a vus s'élever entre les sombres saules, dans le libre incendie d'un plaisir clandestin.